Шупашкарти Олимп резервӗсен Валентина Егорова ячӗллӗ пӗрремӗш спорт шкулӗ йӗркеленнӗренпе 50 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта унта хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ спортсменсем чылай ҫитӗнӳ тунӑ, тӗнчери чи пысӑк ӑмӑртусене хутшӑнса Чӑваш Ен ят-сумне пӗрре мар ҫӗкленӗ. Истори страницине уҫса вуласан Шупашкарти Олимп резервӗсен Валентина Егорова ячӗллӗ пӗрремӗш спорт шкулӗ 1971 ҫулта ҫырӑнма пуҫлани курӑнать. Паянхи кун спорт шкулӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе 620 вӗренекен ӑсталӑха туптать. Вӗсемпе ятарлӑ пӗлӳллӗ 12 тренер ӗҫлет. Тренерӗм ӗҫлеме килӗшет. Манӑн дисциплина ӗнтӗ вӑл вӑрӑм дистанцисем чупма хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа ялти ӗҫпе пиҫӗхнӗ ачасем пуҫтаратпӑр. Училище Олимпийского резервана вӗренме кӗреҫҫӗ те вӗсене эпир ку спортивный школӑра тренироваться туса ҫӑмӑл атлетикӑпа ӑмӑртусене хутшӑнатпӑр вӗсемпе. Малалла вӗсем вӑрӑм дистанци чупакан спортсменсем пуласса шанатпӑр. 2007 ҫултанпа асӑннӑ шкулта сывлӑх енчен хавшак спортсменсем валли те мӗнпур майсем туса панӑ. Токио хулинче иртекен Паралимп вӑййисенче кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ пирӗн ентеш Елена Иванова та ку шкулта вӗреннӗ. Сӑмах май, 2012 ҫултах сывлӑх енчен хавшакрах спортсменсем хушшинче Лондонра иртнӗ ӑмӑртура вӑл виҫӗ хутчен чемпионка ята тивӗҫнӗ. Асӑннӑ шкулӑн тепӗр спортсменӗ Сергей Иванов марафонҫӑ та ҫак кунсенче Паралимп вӑййисене хутшӑнать. Ҫамрӑк спортсменсем те тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫитӗнӳсемпе палӑраҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта спорт хатӗрӗсене улӑштарнӑ, ҫӳллӗшне сикекенсен лапамне тунӑ, чупмалли ҫулсене ҫӗнетнӗ. Халӗ кунта ҫӑмӑл атлетсем валли ҫӗнӗ йышши манеж тума палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Эллада Данилова, Бахтияр Велиев.